Ttmeyyizeɣ deg wul-iw ɣef wawal n leǧhel n umcum. Ɣer ɣur-s ulac ɣef wacu ara yaggad Illu. Axaṭer ittak ccan i yiman-is, armi ur iwala ara ddnub-is iwakken ad t-ikreh. Imeslayen n yimi-s d lekdeb akked lexdeɛ. Yeǧǧa ameyyez d lxedma n lxir. Yettheggi lbaṭel deg wusu-ines, yeṭṭef deg ubrid ur nelhi ara, ur iṭeggir ara ccer. Ay Ameɣlal, ṛṛeḥma-k tiweḍ almi d igenwan, takdit-ik almi d asigna. Taɣdemt-ik am idurar n Yillu, izarafen-ik am ugaraw meqqren. Ay Ameɣlal, tettsellikeḍ imdanen d iɣersiwen. Acḥal ɣlayet ṛṛeḥma-inek, ay Illu! Imdanen ttdarin di tili n yiferrawen-ik. Reggun si lxirat n wexxam-ik, teswayeḍ-ten deg wasif n tẓidanin-ik. Axaṭer ɣur-k i tella teɛwint n tudert, s tafat-ik i nettwali tafat. Sdum ṛṛeḥma-inek ɣef wid i k-issnen, d teɣdemt-ik ɣef wid iwumi yeṣweb wul. Awer i yi-d-yiwiḍ uḍar n zzux, awer i yi-iqciɛ ufus n yimcumen. Dinna i ɣellin wid ixeddmen lbaṭel, grarben yerna ur zmiren ara ad d-kkren.